Mauliate nang di Amanta Debata na mangalean tingki di hita di bagasan hahipason saluhutna. Di hamu amang inang, dison ro do hami mewakili gereja. Tarlumobi ma tu hamu laenami, Simamora dohot ibotonami, boru Silaban. Di haroronami ito dison, na dohot do hami bersukacita atas berkat yang diterima keluarga besar. Jadi untuk mempelai, anak kami, siapa namanya? Ronaldus Simamora. Kami mewakili dari gereja Katolik maupun komunitas Vincentius, mengucapkan selamat untuk kalian yang sudah dapat berkat dari Tuhan, yaitu, apa namanya? Nani, Nani, yaitu Nani. Kami hanya mengucapkan selamat berbahagia dan semoga ke depannya menjadi keluarga yang bisa ditiru dan takut akan Tuhan. Demikian aja dari kami singkatnya. Terima kasih. Tuhan memberkati semua. Amin.